Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdullah. Terima kasih telah mampir kembali di Al Akbar Yogyakarta International Airport TV. Semoga Allah memberikan karunia-Nya yang tidak terbatas dan berlimpah kepada kita semua. Amin Allahumma amin. Silakan dukung channel kami, channel Masjid Al Akbar Yogyakarta International Airport menjadi channel yang lebih bermanfaat untuk umat yang belum subscribe silakan subscribe dan bantu untuk share tonton hingga tuntas video-video yang insya Allah semuanya bermanfaat buat kita semua bila kedatangan kita ke dalam suatu masjid adalah dalam rangka kita memenuhi kewajiban kita melaksanakan sholat fardu dan dari kejauhan kita mendengar panggilan adhan maka kita disunahkan untuk mengikuti apa yang diucapkan oleh muadzin Misalnya muadzin mengucapkan Allahu akbar, Allahu akbar, maka kita sudah sunnahkan untuk mengikuti Allahu akbar, Allahu akbar dan demikian seterusnya kecuali ketika hayya 'alas shalah, kita disunahkan untuk mengucapkan la haula wala quwata illa billahil al aliyil azim. Di dalam hati kita sembari mengiringi langkah kaki kita, hendaknya lah kita selalu mengingat Allah. Berterima kasih karena kita masih bisa mendengar panggilannya, masih bisa mengikuti iman kita untuk menjalankan kewajiban kita, kewajiban solat fardu. Sesampainya di pintu masuk masjid, hendaklah kita perhatikan kanan, kiri, depan, di mana letakkan sepatu kita agar kita tidak mengotori masjid. Bila kita membawa barang atau membawa tas dan di masjid itu menyediakan fasilitas penitipan barang atau tas, hendaklah kita menitipkannya di petugas tersebut. Selanjutnya kita bergegas menuju tempat wudu sesuai dengan kesiapan wudu khusus wanita atau khusus laki-laki. Sembari melangkahkan kaki kita menuju tempat wudhu, hendaklah hati kita dipenuhi dengan rasa syukur kepada Allah, dibarengi dengan zikir-zikir yang keluar dari mulut kita. Sebagai bentuk terima kasih, masih diberikannya kesempatan kepada kita untuk bisa melaksanakan salah satu sunnah Rasulullah SAW untuk berwudhu, di mana wudhu selain merupakan syarat صحيح صوت الصلاة، ودوجوكا مباركا كتاب صوت كارونيا كان رسول الله صلى الله عليه وسلم بسبب يان لروايات كان الامام مسلم هريره رضي الله عنه، إذا توضأ العبد المسلم أو المؤمن فغسل وجهه خرج من وجهه كل خطيئة نظر إليها بعينيه مع الماء أو مع آخر قطر الماء، فإذا غسل يديه خرج من يديه كل خطيئة كان فبطشتها يداه مع الماء أو مع آخر قطر الماء فاذا غسل رجليه خرجت كل خطيئة مشتها رجلاه مع الماء أو مع آخر قطر الماء حتى يخرج نقيا من الذنوب jika seorang hamba muslim atau mukmin berwudu kemudian ia mencuci wajahnya keluarlah dari wajahnya seluruh dosa karena penglihatan kedua matanya bersamaan dengan tetesan air wudu atau tetesan terakhir air wudu jika ia mencuci kedua tangannya, keluarlah dari kedua tangannya setiap dosa yang dilakukan oleh keduanya bersamaan dengan air atau tetesan terakhir dari air wudhu. Jika ia mencuci kedua kakinya, keluarlah semua dosa yang dilakukan langkah kakinya bersamaan dengan air atau tetesan air terakhir hingga ia keluar dari berwudhu dalam keadaan bersih dari dosa. Hadis riwayat Muslim dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Segala puji bagi Allah yang telah menghapuskan dosa-dosa kita yang keluar bersama dengan basuhan di muka, basuhan di tangan, demikian juga basuhan di kaki. Semoga Allah mengampuni segala dosa kita. Selanjutnya karunia berikutnya Allah berikan kepada kita sebagaimana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda Man tawaddoa fa ahsana thumma qala ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la lah wa ashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh Allahumma ij'alni ja minat tawwabin waj'alni ja minal mutatahhirin futihat lahu thamaniyatu abwabil jannati Yadkhul, yadkhulu min ayyiha sha'a Siapa yang berwudu dengan memperbagus wudunya lalu ia mengucapkan asyhadu alla ilaha illallah wahdahu la lah wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu Allahumma ja'alni minat tawwabin wa ja'alni minal mutatahhirin artinya Aku bersaksi bahawa saya tiada sesembahan yang benar-benar kecuali Allah semata dan tidak ada sekutu baginya dan aku bersaksi bahawa saya Muhammad adalah hamba dan utusannya. Ya Allah, jadikanlah aku hamba yang bertaubat dan jadikanlah aku sebagai orang yang bersuci. Dengan ia membacanya, melainkan akan dibukakan baginya delapan pintu surga. Ia akan masuk lewat pintu manapun saja yang dia kehendaki. Hadis riwayat Tirmidhi nomor 55. Hadis ini adalah hadis sahih. Rasa syukur kita kepada Allah hendaklah lebih tinggi, lebih dalam dan lebih mantap atas karunia yang telah barusan diberikan kepada kita. Berwudu yang menggugurkan dosa-dosa kita dan membacakan doa wudu yang membuat kita diberikan kesempatan oleh Allah untuk bisa memasuki dari delapan pintu surga yang telah Allah siapkan. Allahu Akbar, Allahu Akbar Satu karunia yang luar biasa Langkah kaki kita Segera menuju masjid Dan begitu di pintu, di pintu masjid Tidaklah kita jangan memasukinya terlebih dahulu Melainkan kita harus memastikan bahwa mulut kita dan tubuh kita Tidak mempunyai bau-bauan yang bisa mengganggu Rasulullah SAW Pernah bersabda dalam hadis Riwayat Bukhari nomor 853 dan Muslim nomor 561 Barang siapa yang memakan tanaman-tanaman yaitu bawang dan sejenisnya yang bisa menimbulkan bau, janganlah dia mendekati masjid kami. Kemudian kita disunnahkan untuk membaca doa memasuki masjid yaitu Bismillahi wassalamu ala rasulillah Allahumma gfirli dunubi waftahli abuwa barahmatik Artinya dengan menyebut namamu Ya Allah Dan salam atas Rasulullah Ya Allah ampunilah dosa-dosaku Ampunilah dosa-dosaku Dan bukalah pintu rahmatmu untukku Setelah doa memasuki masjid kita panjatkan kepada Allah hendaklah kita langkahkan kaki kanan kita kemudian kita laksanakan dua rakaat salat wudu. Salat wudu adalah kebiasaan salatnya penduduk surga yaitu bilan bil robah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebagaimana dalam hadis yang diriwayatkan oleh Abi Hurairah radhiyallahu anhu عن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال لبلال عند صلاة الفجر يا بلال حدثني بأرجع عمل عملته في الإسلام فإني سمعت دفن عليتك بين يدي في الجنة قال ما عملت عملا أرجع عندي أني لم أطهر طهورا في ساعة ليل أو نهار إلا صليت بذلك الطهور ma kutibali an usalli dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu bahwa Nabi sallallahu alaihi wasallam berkata kepada Bilal pada saat subuh wahai Bilal sampaikan kepadaku amalan yang paling kau harapkan dalam Islam yang kau lakukan karena aku mendengar suara sandalmu di depanku di surga Bilal berkata tidaklah aku melakukan suatu amalan yang paling aku harapkan kecuali saat aku berwudu pada siang atau malam kecuali aku salat sesuai dengan yang mampu aku lakukan dengan mudah. Hadis riwayat Al-Bukhari dan Muslim. Sempurnakanlah kehormatan kita kepada masjid sebagai tanda terima kasih kita kepada Allah dengan melaksanakan dua rakaat salat tahiyatul masjid. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengingatkan idza dakhala ahadukumul masjid fala yajlis hatta yusalli raq'ataini jika salah seorang di antara kalian memasuki masjid hendaklah kalian melaksanakan salat dua rakaat muttafaqun alaih Para pemirsa Al-Akbar Yogyakarta International Airport TV yang dimuliakan Allah bahkan sebelum salat fardu kita laksanakan Allah telah melimpahkan kepada kita karunia yang luar biasa digugurkannya dosa-dosa kita melalui berwudu dibukakannya delapan pintu surga setelah kita membacakan doa wudu dan kita pun melaksanakan doa sesuai dengan yang diajarkan Rasulullah kita memasuki masjid. Demikian juga kita melaksanakan sunnahnya untuk melaksanakan dua rakaat setelah wudu, suatu amalan-amalan yang dilakukan oleh ahli surga seperti Bilal bin Rabah. Kemudian kita melaksanakan tahiyatul masjid dua rakaat adalah amalan-amalan yang disunnahkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. صلاة سنة حلو تبرهتك أدلة صلاة سنة رواتب قبلية بعدية. رسول الله صلى الله عليه وسلم bersabda عن أم حبيبة أم المؤمنين رضي الله عنها قالت سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول من صلى نتين عشرة ركعة في يوم وليلة بني له بهن بيت في الجنة رواه مسلم. وفي رواية tatawwan dari Ummu Habibah Ummul Mukminin radhiyallahu anha ia berkata aku mendengar Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda barang siapa yang melakukan salat 12 rakaat dalam sehari semalam niscaya dibangunkan sebuah rumah baginya di surga hadis riwayat muslim dalam satu riwayat disebutkan salat tatawwa salat sunnah hadis riwayat muslim nomor 728 Menurut Imam Tirmidhi dan Imam An-Nasai, kedua belas rokaat qabliyah dan ba'diyah tersebut adalah Arba'an qabla al-zuhri, wa rokaataini ba'daha, wa rokaataini Ba'dal al-maghribi, wa rokaataini Ba'dal al-isya'i, wa rokaataini qabla salatil fajri. Empat rokaat qabliyah zuhur, dua rokaat ba'diyah zuhur, dua rokaat ba'diyah maghrib, dua rokaat ba'diyah isya'i, dan dua rakaat qabliya subuh. Hadis riwayat Tirmidhi nomor 415 dan An-Nasai nomor 3. Karunia-karunia Allah sudah menanti untuk diberikan bagi mereka yang mau surat berjamaah di masjid. Dari Abdullah bin Umar, beliau berkata bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Shalatul jama'ati afdalu min shalatil fardhi bi 27 darajah." Sesungguhnya sholat berjamaah lebih utama daripada sholat sendirian sebanyak 27 derajat. Dari Abi Sa'id Al-Khudri, beliau berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "As-salatu fi jama'atin ta'dil 25 salatan. Fa idza sallaha fi falatin fa tamma ruku'ha wa sujudaha balaghat 50 salatan." Salat jamaah itu senilai 25 salat. Jika seseorang mengerjakan solat ketika dia bersafar lalu dia menyempurnakan ruku' dan sujudnya Maka solatnya tersebut bisa mencapai pahala 50 solat Dari Uthman bin Affan radhiyallahu r.a Beliau berkata bahawa apa yang saya dengar dari Rasulullah adalah Man tawadza'a lis salati fa asbagha al wudu'a thumma masha'a ila as maktubah fa sallaha ma'an nasi aw ma'al jama'ah atau fil masjid, ghafar Allah lahu dhunubah. Barang siapa berwudu untuk salat lalu dia menyempurnakan wudunya, kemudian dia berjalan untuk menunaikan salat wajib itu, dia melaksanakan salat bersama manusia atau bersama jamaah atau melaksanakan salat di masjid, maka Allah akan mengampuni dosa-dosanya. Dan masih banyak lagi fadilah, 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 fadilah yang lain yang kalau kita bahas akan panjang sekali. Insya Allah dalam satu waktu saya akan bahas khusus mengenai fadhail salatul jamaah. Fadilah fadilahnya salat berjamaah. Nikmatilah setiap gerakan di dalam salat. Bayangkan dan hayati bahwa kita sedang menghadap Rabb kita, Tuhan yang menciptakan, yang memelihara dan memenuhi semua kebutuhan kita. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam suatu hadis dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu yang tercatat dalam hadis riwayat Muslim nomor 482 Aqrabu ma yakunu al-'abdu birabbih wa huwa sajidun dua Sesungguhnya posisi terdekat seorang hamba dengan rabb adalah ketika sujud maka perbanyaklah doa Hadis riwayat Muslim dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu Karena sujud merupakan posisi terdekat seorang hamba dengan Rabnya Maka hendaklah kita bersungguh-sungguh di dalam sujud dan berdoa Di antara doa yang di Anjurkan untuk dibaca ketika bersujud adalah Allahumma inni as'aluka husnul khatimah Ya Allah kami memohon kepadamu kematian yang husnul khatimah Yang kedua adalah Allahumma rzuqni taubatan nasuhah maut Kita meminta kepada Allah agar kita bisa bertaubat nasuha sebelum meninggal dan yang ketiga adalah Allahumma ya muqallibal qulub tsabbit qalbi ala dinik ya Allah tetapkanlah hati kami zat yang membalik-balikkan hati tetapkanlah hati kami pada agamamu rangkaian berikutnya setelah salat adalah membaca zikir atau wirid paling tidak janganlah pernah kita meninggalkan salat sebelum kita membaca tasbih subhanallah tahmid alhamdulillah takbir Allahu akbar sebanyak 33 kali karena dalam satu hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang diriwayatkan Imam Muslim Allah akan mengampuni dosa-dosa kita walaupun sebanyak buih di laut ghufirat khotaya huwa in kanat mithla zabadil bahri Rangkaian wirid atau zikir setelah salat terlalu panjang untuk dibahas di dalam video ini dan insyaallah di dalam video yang lain kita akan bahasnya secara tuntas. Karunia yang lain yang Allah berikan kepada kita adalah kita melaksanakan salat ba'diyah. Salat sunnah setelah salat fardu yang merupa, terutama yang merupakan bagian dari 12 rakaat salat rawatib atau salat sunnah qabliyah ba'diyah. Karena di awal disebutkan barang siapa yang tidak meninggalkan dua belas rakaat qa qabliyah dan ba'diyah, maka banallahu lahu baitan fil jannah. Allah akan membangunkan rumah buat kita di surga. <tuh> Usai berzikir setelah salat kita memanjatkan doa kepada Allah karena salah satu waktu yang mustajabah untuk berdoa adalah setelah salat fardu. Maka jangan sia-siakan kesempatan ini. Semoga apa yang kita mintakan setelah salat fardu Allah kabulkan. Amin Allahumma amin. Selanjutnya kita bergegas menuju tempat keluarnya masjid dan sekali lagi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengajarkan kita kesempatan untuk berdoa. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala Muhammad rabbighfirli dzunubi waftahli abwaaba fadlik. Dengan menyebut namamu ya Allah, salawat dan salam untuk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ampunilah dosaku dan bukalah pintu rezeki untukku. Demikian yang diajarkan sebelum kita meninggalkan masjid. Pemirsa Al Akbar Yogyakarta International Airport TV yang dimuliakan Allah. Semoga rangkaian-rangkaian yang dibahas di dalam video ini akan bermanfaat bagi kita. Betapa banyak sekali hal-hal yang Allah karuniakan kepada mereka yang mau datang menuju masjid, melaksanakan wudu, membaca doa wudu, membaca doa masuk masjid, melakukan salat tahiyatul masjid, kemudian salat wudu surat qabliya, surat fardu, zikir dan berdoa selanjutnya kita bergegas kembali menuju tempat penitipan sepatu dan sandal seperti awal kita kedatangan di masjid, semoga bermanfaat bagi kita semua, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh